Saigo ki lai via tue. Ko fia mau peke o ki lai via tu. Whika wak mo ngahi. Palopare magini o kuholo tonga hoka taimini. Pa ko pehe ke o ki lai via. Ko hao ki peitoni o whengai ke o whaloilo isi ipe o ki le o ke o waifu loko longoa. Pe mea ko hinga ke mo koloa peke mo fanongo mai. Pa te whakaloilo isi ipe ki hiwa. He ko fie mau e au ke understand he tākoto kotoa. Pe ko hopefully, he ko osikore ke tākotoa, ke please o ana nau kape. He ko fie mau pe ko osi hanga o anpoloka tatoa, pe ko whakaampe, lava toa hu mai i ke he foi laivi koni. Ko o kai ke pehe ia ke o hao ki he ni, ke wha laivi e toki toko ua koe ni. Ke ofata tau pe. Pea nengo pe koe haa ai ngahi mea ke he o hoko he foi maaman koe ni. He kei family pe hok family. Pea kei tau potu pea toa ka te au. Ka kou fie mau ke u hanga o tuku maari e atu. Pea kou hopefully. He lava he kakai koto koto ke nau understand e foi laivi koe ko ai. He kai ke u take ka whaaki. He kou fie mau pe, ke mahi no i he kakai koto kotoa. Pa te wahanga i rewa o ti te lai whakarere atu ki mo ui mo mea koto kotoa koe ni. Nau sio mata, pau fanongo he ngahi ko meni koe ni nai toko osa no whai. Pea tatau pe toa pe ko koe ni, na ke ko meni koe ni, ka pau ko ho ofetohi aken mo pā mata. He e tolo e pā mata ki tua koe hinga ke ha. Koe hinga ke tau mau. Koe hinga ke tau laulau. Uluaki, te whakamahi no hen ke ilo'i maman katoa. Toa. Koko ia kok toto. Pea teke kei mahu inga peka Seinimili. Pea ko whisper. Tautau ai pepe koe ha. Ai fo imea i he fo imo ui koe ni. Ko wisha na Kaikehe involo koe he umea koe ni. Pea ihe e ku ilo pau fai ihe ilo pau ku ke osi fakamatala'i. Panata os fetohi aki, pa ke tohi mai. Tala mai ka te au he kai te ke... Pa ke osi ai mai pe. Ta mai he kai te ke involo he foi palo parema koe ni. He kai ke fie take e ko hata whaaki. Pa nau whakakau pe toa koe foi mea koe ni o ku mooni ho foi rea. Ho tala mai ka te au. Te tangutu itu kai te teki e tawhaki o nus, pe te teki e tawhaki o pāmata, te tangutu itu ako hinga, ke ona ke kauko he palo parema koni, koe pe te ke fie kauko he palo parema koni. Na ke hu mai he kulaivi, pe ke koko men le reipe. Pe ia ipe ho o ko meni a koe, na osi ilo pe ho o ko meni ko ia, pe osi ilo pe au pe koe hae ko meni na ke whai ko he kulaivi, pe ko osi ilo pe e au e toko taha koe, ku ke ai ke ai. He ku osi pe kulaivi, pa ke inbox mai ka teo pata inbox whakataha. Kai i he eku sio mata koe ni hok mata, ki he ngahi mea koe ni ok tolo mai ka teo. Ho mo fetohi tohi aki mo pā mata. Pa wisha na kai ki hoko whai mean. Pe koko e to tonu o kuhu he whai pēs koe ni pe ikai. Ka te uai maa ni he e mahino mai rewai ki a teo. Pe koe whai toa koe ni koe toa moonien, pe ku ikai koe whai toa moonien. Ka te wai maa heni, ko hinga ke understand he ke understand, pe understand he e taha koto kotoa. He ko hinga ku ke osi alu koe o tohi ke he toko taha koe ni. Pe a tolongi he toko taha koe ni ko hinga ke tau laulau wai. Pa ko whisper na ke tangutu itu o hange ko orea koe na whai makateo. Na ke osi inbox makateo tala mai he kai te ke kau ko he palo, he kai te ke kau ko he parema koe ni. Pa nau fia wai ho fui tohi mai koe ya. Pau tātoa, ko fie ai tangutu itua. Ona ke kau ko ha palo parema, o te kau ko ka ta tangutu itua. Pa ke viri mai ka te au ke ta tangutu itua, pa ke tohi mai ka te au, ku ke fie mau ke tangutu itua. Sai. I he ekusia ka ni ke he umea kupukupu, ke he ke ne umea ka ni ku tolo mai ho o, he anga ho o tohi, mo e tohi ai fine motoa koe ni. Te upehe pe ka pau na ke whakalongolongo pe, he na aku osi lera te whai laivi pau piha tu he kulaivi toa,
Kaikehe aku loto atu, ko mau ha o whalahi ka koe. Te tuku koe ki tuha koe ke loto ke kaunga he parema koe ni. Ose ke koe ni te tuku ange mai koe ki loto ke pēsi. Hai mena i hoko. Tolo mai ngahi mea kehe. Pau sio mata hifu ki ai. Pau pehe ke umanga mai he ko ke ave i tua he o pehe ke umanga mai ki heni. O ai maa ko hinga ke fanongo e taha kotokotoa. Fea ke he kakai koe nuk tangutuk turiki. Fea ka koe, fea ke ki he fo i feti elo elo e na uku tau whai ke e wālau. Ka e tuku ai rewa kau ai maa au heni he koe uhinga. Koe ofefine au peheni. Toa. Koe mea koe toto na kai ke hoko ka toto ia Losa. Te kei tuu pe ko hoku toto. Pehe kai ke toi lava ia tuusi. He ilo koe moha o toki tuusi mai. Moha o alo kape mai. Pe ko haha o mea e whai. Ko os mahinoi pe au koe. Ka ke whai koe fui mea koe ko os mahinoi pe ia e au. Koe fui mea ni koe. Oku osi ai e kutumu. Ho fakamatala'i e mea kehe. Os koe a huko whai mea kehe. Na ia e uhinga pa koe mea ni o kou uria iai. Na ke talamai te te tanguti tua. O ke ilo koa ai mea koe kuhinga huai a Seinimili kau he tau koe ni. O ku toka mai aki pe ai kakai mahalo kovi mo kakai loto kovi ai mea koe mahalo kovi. Kai tuku ai rewa ke ai maa au heni ke understand he taha kotokotoa. Toa. Talu e ko hau nofo he politiki. Moi ku tau he mea koe politiki. I mean he koe koe politiki he mea koe Facebook. Nau tau au i tua. Na toki vilo mai politiki aki mui. Peo toko mahene amo kakai koe ni. Ko Siu Ikahihifo pe ku ke ita he e ke ia te tua sila he e ke ia te tua sila i tua. Toa. Ko tui peka pai whakafoki ho manatu mo ho whakakaukau. Ko hanga koe ku mea e ofefine mo e whakalaulau pisi atu ka koe mo e whakalaulau no atu ka koe nai pehen. Taimina ke hanga kore i mai ai ki au he Facebooka ke u wata foi kaloni na u fie au ai. Na u tangutu au pau fie pe au lau kau aki ki maman katoa ke u alo whakatau e mea koe ni. Pa ihe e ku whakalaulau noa, ko tui peka pai whakafoki ho mana tutoa. Ko e talueni e ku ho ai mai foi mea, mo e ku kore tātu o mano atu i loto. Nau kore atu e au i loto he Facebooka inbox. Tuo fia ne ku inbox atu ka kore atu ke o mai tua sila. Pa he taimi ka nau kore atu tua sila, pa ke tala mai peka te au iosis te hanga o ate tua sila, ko ne ospe ngawe te ate tua sila. Ko tui pe toa, te hanga ai maa heni, o koe ko uhinga koe ai maa koe pehe, o koe haku loto atu. Ka toa, nau osi aiange ka Lusefa fio. Pau osi fakamatala'i pe ewe mea kotokotoa ka sapa pa osi ilo'i sapa. Pea kapau ko sapa koe, kapau ko koe ni o ku ke hu he pes koe ni, o tohi mai me he turiki ko apa matamu fi tohi aki. Pa ke fanongo rerei, he koe hinga ku osi wesia foi mea ku osi ave gitu. Pa ku laku mai foi mea pa nau osi aiange ka sapa pa pehe maa sapa kau. Oua na ke lere laivi atoa. O na ke lere laivi atoa. Ofa peko i atoa. Ko tanga sapa kou ofa i atoa. Kana kai ke umau kotokotoa e utohi koe ni. Toa. Ko tuipe pau whakaamu ka pau na ke whakalongolongo i tua. O hange koe mea koe na ke talamai ka teo na ke tohi mai ka teo talamai Seinimili. Sis, he kai ke ukau he palo parema koe ni. He koe uhinga. Koe fo i palo parema anusi pea mo pāmata. He kai ke ukau au ke tawhakoe, he kai ke ukau he tawhakoe. Ke sio mai he e ku fia lot. Ho pehe mai ka teo. He kai te ke kau he palo parema koe ni. Pau fie mau ke tuku koe ke tua koe hinga na hanga poloka koe ki tua. Pau poloka mo sapa ki tua. Koe hinga ke monofo i tua. He upai ke fie mau ke mo kau he ngahi palo parema koe ni. Paka pau o kou poloka sapa fo i tafa aki kehe. Iyo ke poloka sapa fo i turi koe ia. Pau ke os ilo pe koe fo i mea koe ia. Pena ko osi lere laivi au i he fo i mea kau ka sapa. Fe kau ak mo pa mata. Sio na kai ke mo hanga mo tol o ilo'i e uhinga koe na aku lere laive ai a pāmata. O ku kai ke unofo au koe ni,
pau teiki hafo I tawhaaki he kou ofa tatau pe ia koe toa, kou ofa tatau ia nusi, kou ofa tatau ia pāmata, kou ofa tatau ia saalote, pa kou ofa tatau pe au he fo I toko taha ko toko toa. O kai kia kou fo I tānoa koe ni, teu tānoa maa he kai ke fanongo maa taha teu kape kape. He kou whainga ni ke wakonaki, pe ka pau koe na ke tohi mai fo I pēs koe ni o whetohi aki mo pāmata, koe uhinga e kou o mai ai ki tu ake he ngalu ope, koe hinga ke ulere I tu ake fanongo e taha ko toa, ke kirini a Seinimili ke taha ko toa. He koe o whata tau koto kotoa pe. Pa koe o sisio pe koe pa koe o fakamatala'i sa paka te au. Ai mea koto kotoa whikau aki. Moeanga kone ho tawaha a I he u mea koto kotoa. Os talamai sa pa homo tala noa. Pea nā ku os pehat ka sa pa tala katoa ko au Seinimili ko tala tu ta ngutu itua. Ta ngutu itua ka rewa ke ose paloparema koe ni. Toa, na ulere laivi au I maaman ka toa fanongo maaman. Pau pehe atu toa ko mauha o whalahi ka te koe. Ta ngutu itua. Tuku ke ose paloparema ko ni te open ea te pesi ke humai. Pa koe uhinga nau tuku ai koe itua, he nau trust I au hofo I rea mai ka te au, o pehe mai ka au sis, te utanguta itua koe ke uwhie kau he paloparema koe ni. Nau mau ha fia, I he eko fanongo koe ni, ki he umea koe ni o ku tau wāwālau ai. He? Pa u fanongo ani koe o mau wāwālau ai. Nau fia hena ke ulota ke kaunga koe ha parema. He nau fia loto ho pe mai te ke tangutu itua. Ke tangutu itua ke ona toi lahi e kawenga I hokuma. Ke sio mai kakai te ke hu mai. Pa tanau toi kape atu kako he. Nai kape ke usai au he sio koe. O nau kape koe ki ho. Ki a mom and dad. He? Pe aku whenga pāmata ke ne ilo'i pe ko hai koe. Sio koe ne fo I longo pena a pāmata. I he ene whenga koe ke whakatotolo koe. Pa ke hu rewa koe na tohi tohi. Pe a tolo mai tohi hitua. Nai whau e fufo I pēslo I a tolongi mai utohi koe ni ka te au. Pana aku oho vare he sio koe ni ki he tolongi mai fu utohi koe ni. Pea koe fo I pēsi koe ni o ku hange ka te au ko ha fo I pēsi ha asiana. Kai ui anti mai ka te au. Which I don't know. Ai fo I pēsi koe ia. Fo I pēsi loi. Ko os ilo pa koe whenga pe. Ke uma ue fo I tohi. Koe uhinga ke tau wālau ai. Kai koe kulere laivi koe ni. Ke pehe ko ayen ke tau laulau ke tau ke. Ko whenga peni ke ukiria crystal ki a koe. Ta tau ke taha ka toa koe o tangutu even toa sapa. He nā skore mai sapa kau. O wana ke lere laivi. He? Tuku pe mea ko toa ki lalo. Kau arewa ke tau mawhi mahino aki. Pa wosi io ke toa taha koe ni. Pa koe whe tolo mai koe ne utohi. Alo atu I hano turiki. Ko tanguto sio ke he utohi koe ni. Pau whakawa tuka sapa. Ko os whakawa. Ko os tohi atki ai. Pe ko whe wheitu o ku I ai. Pe ku ngāu e pe ko hae wheitu o ku I ai. Ko os tohi atuka sapa. Humai o whanongo. Hel na mu wako ai ha mea. Sai. Ki mua pau whakapau hanga ko whakaigi ki he tawhatafa aki kehe. Oi fo I palo parema koe ni. Te kamata he kuki mo ui vai a aku. O pehen. Toa, os mahino peka te au ho tatu unga. Ko koe ko ki tokoua, ko nusi e, ko whereni. Ko salote, ko ki tokoua I a taha. Whamiri pe moia e kwa e. Ko e Losa Sikahema he turiki koe. Pea pehe ki a manua kei tawe. I he eku whenga ki he rerei ko toko e tu o whihani hono create e pāmata fo I palo parema. Moi hu a Seinimili. O whakalerei, tokalerei e fumea ko toko tuku I lalo. Sio kai ke hanga ko whakakau I a nofo e ofefine ko ni he fu pēsloi koe ni. O kape mai ke he kutamai mo ku whae whakatau hoa. Pane whakahu e kakai ko toko toa koe ni. Maua Efitoni mo Kalasi ko ia ko nau tolu na hu he fu pēs ko ia. Ka pau te ke Fakatokangai. Koe ke hatlaha I a te, ko sio fo isi a Seinimili koe ki toi afe. Pea ta taua I pe ka te au. O koe ke toi hatahe e toi kape Seinimili fo I lere koe ni. Ko haku ne ilo'i information ko toko toa ki he taha ko toko toa. Ko ia pe huma he pesin. He? Pa ko mea whakapango ia I he whenga aku ke usolo pa fo I palo marema he turiki koe. Whetohi aki koe mo pāmata he turiki koe. Toa? Ko whakamu pe ke pe ko koe foi pes ko ni pe kai. Te tawa tuen ka koe koe foi lere koe ni o pe ke te lau hatohi. Ko whenga o ke ulere ke kiria. Pa mo to ope foi lere, pa mo tukange ko vie ko ostohi ke kau pangi ko toko toa tuusi, ko kore at kamoto na mo to kape.
tuku pe ai mea kotokotoa ke lere hen. Ona mutoi hu o toe kape ka mo fanongo pe te mo toha fo ilere i mea te au. He ko ofefine o ko real, ko ofefine o ko ofa pe au tautau pe au ke fo tokotaha kotokotoa i mamani o ke ki toi awhia. Ka i he ekusia koe ni ko osi o mai fo i palopare maki tua. Pea tolongi mai he ko in hono loto ia ko hinga ke tautau. He? Pakai ke whai e fo i mea koe na ke talamai ka te au. He na fufia au iai. He? Pake sia ke he ku ofa koe ia koe ko polo ka koe tuku koe ki tua. Kai tari ke ose fo i palopare ma. Pau toki tuku koe ki loto. He koe ke u loto ke toerea maha taha. Ki he tafa e mo tatamai. Pau tuku le rei koe tafa aki. Sia ke he tau o kou tau peau i tua. Kai beke u te nofo nofau. Pau toi whakahu mai koe ke kaunga he palopare ma koe ni. Sia koe foi mea ni koe pana e osi ai mai e sapa ka te au. Pau tala noa ma ai ka sapa. Ko tange. Tala noa katoa ke mahinoi e toa foi tunga koe a Seinimili. He? Pea kua osta impe ke understand e koe au. Ko tanga sapa. Sia ka koe motoa o kumo whetakai mai moa o tau atamai kehe. Toa. Fenge ke understand e foi lere koe nike ke fanongo kau hanga o explain really good ke fanongo a mamani katoa. He nau whengau ke osi he koe uhinga ia mea koe kou viri atuai ke ta talanoa telefoni ko uhinga ke explain he ku mamate hotoni mau ke ta tohi ko inga ka whai mau explain it ke understand iau. He ka pauna ke open mai e telefoni ke ta ki talanoa tu o taha ko tui pete ke understand iau moa. He ko hinga te uata e mea more stuff na ikai ke wangau o tohi ia tu he Facebooka he mamate hokuni ma. Os vai ia peo he ngahi ek vai tau toi alo tau he mea ko Facebooka tau toi whetakai ko ki i family os wheunga e ka Seinimili. Pana wish peo na ke open ma telefoni ko hinga ke tatalanoa ke maa ki kia koe kiria ka koe pa te ke ilo koe mea lahi na ke te ke ilo koe ki mua. Whekau ak moi mo ia Seinimili. So ko foi mo ia pehen. Ko os hawa fakamatala'i mamani na hao gen ko tahani ma na ke to hawa o to alu takai o fakaferen pete to alu o takatai tua ikai ko tanga sa pa fengai ke tuku ho selfish he talaga to foi me ko ke understand to hanga fakamatala'i te la ke mahino to foi tunga ko tuai ko tange talaga to ke ilo'i toa ko au Seinimili Ikahihifo ko tala tu ko foi tangutu aku ko ni o kai ke ala fakaferen ni. Pa koe ka ofefine au ke hanga tari ha tā mai ahai mo ta ahai ki tangata mo o ko faki e Seinimili taha ko foto ki tua e fiu e kakai tangata he tohi e Seinimili koe peke taria e au he ko foto e au e tu e tangata ko te nau tohi o mapaki ho nau kau ilaho e tangutu pe Seinimili sio o koe peke alo au o tari ha fo i tohi asiana pe peheanga ki mo o he koe ka ofefine au ia ko ala whakafereni pe teu tatu ka te koe, ko ho tōnga mo e kakai kotokotoa koe, o kui loto. He ka pauna ke hanga o peni ke tatalanoa ke lava ke understand pa ke feel e ofa. Pa ke feel e mea kotokotoa koe ma o e Seinimili loto. Ko tui pete ke toi more understanding ang iau. Si o blahiang hono understanding a Lusefa, he koe nga ko tanoa mo Lusefa po mo eha. Pa hanga he siana ko ni understand e Seinimili. Pa koe me eia koe na ufeinga toa ke open e telefoni, koe nga ke tatalanoa. He kulahiange mea koe o kou te tātu, kou peha toa te tohi atu. He, osi pe laivi, osi mea ko toa hele'i Seinimili alo amohi. Pe e lava tu hau ki fo i tohi, kau kakai te ke ilo koe hafi e mo ui. Pe kou os fakamatala'i ka Lusefa tala katoa. Hanga explain e fo i mea koe ni katoa. Sia koe fo i mo ini pehen toa. E tu upea nusi he turiki koe, e tu asalote he turiki koe, e tu amanua ke itape turiki koe, e tu Losa he turiki koe. Te ai peke mahino he nau osi hanga peau o mahino ki mamani kato me fu Facebooka. Koe taimi ko ke fihia i loto he pare man, na mangata Seinimili ki loto. Nau kalanga he fu Facebooka kato. Mo manga ko kito ko wako manga tu ki loto, fuek i homo uremu ko to loto. Ona ala hata ko kito ko wa. La lava reva ke hanga talai ai whaahinga loto koe mo mafu ko o ki au. E ko ofa koe ia koe. O wana ke nofu hataim pa ke whakakaukau. Pe he o ko meni mo Kalasi koe ni. E toi mahu inga hataha kia te au. O toi mawahe angi am ho fo i tafa aki o koe. Te wai ke mahino koe family na e kai ke whaua ka family hat. Ko ngā lou whau o hange ko Efitoni. Pa kou whaka amu pe na ke open ni mai ke tatala noa tu o taha pea he fo i mama koe ni.
ke ongo I e ofa, pa ke ongo I e mea koe loto hoku lau maari e mo e ofa koe kou mau ka te koe. Kai keu toi lau au e tafa e mo e tatamai ko hake. Pana kai pe keu toi hanga whakakehe koe mate au. Ilo Lusefa, ilo he taha kotoa. Pana usahau pēau ai I whakarerehe fu Facebooka. Oua na mo walasi hoku ki toko wa, te manga ki loto. Pa kou whaka amu pe neongo pe koe hae mea koe ni I hoku waha mo Lusefa mo hatoi kakai. O kou tuku ia taha kotokotoa ke tawhaki. Kou kei tuku pe koe ki loto ke mahino. Hoku tautonu. Mo tari ka alama hafo hina ini. Panai beheni e foi mea. Ko ai hanga tonanga Lusefa. Sio koe taimeni ihi, mahalo pe oku ke selfish pe amotoa, he pene o momo ui. Ko moa ya ku mo osi oku wa mo fereni. Fere homo fanga fereni, fere fanga kasini, pe ku ke feohi koe toa mo fanga kasini, feohi mo family, feohi mo kakaike ku ke friend mo ya. Itu a he Facebooka. Iloto heloto I family, mo ho feren tautonu pe o koe. Ko Seinimili, pe ko Lusefa, tautau pe mo sapa. O kwa no fereni, o kwa no kakai, pe ko outgoing. Ko momo uia mo outgoing. Ko foi mo uia Seinimili, malo pehe kakai toko lahi ko haku loi, pe ko ha atunga lau e ko fakamatala'i ko fai Facebooka. Ko foi mo uia ku ikai pe ke haku fereni oku. Pa te mo Fakatokanga ko fereni o ngata pe Facebooka pa osi. Talu e ku hau ke Facebooka, mo e ku sio kia e rene hoa. Mo hea ofefine ko ni o feohi mo au. Toa, ko e ku talama ai levani he fu Facebooka ke mo ilo katoa. Oua na ke whakakaukau, pe ko Lusefa fea feo, pe ko e osi e fine mo toko ni ko pāmata, na mo whakakaukau mai, o ku hanga e rene hoa, o whao ha mea ke foi ulo Seinimili. Ko ku foi tangutu ko ni o ko foi sio ko ku lere ko ni lere pe Seinimili pa ku stain ke mo ilo e motola o ko hal roboti fakamakau pe ta fa o mahame ko kuto pa lere au ko tangutu ko malo mo erene hoa he ko koe o wa fereni ko me family ko to pa mo outgoing mo sapa Seinimili ko ne kai pe ka hata ya mo eta mai ka te au ko si tangut falongolongo pe au te vai nga game pas pa mohe. O ke no fa Seinimili ta kai holo ka ta ke whakafereni pe te alo kumi lau holo hatoriki kai ko fo I me ai ta ko si ilo re Lusefa e fo to onga mo igoya o ke ka ofefine wa ke no fo pa ala to whakafereni kai fereni kai ko tu ipe ko fo pari fo heka kon ko Heilala pamata une os ilo re e fo to na e whakafereni to ta ko ni na whakafereni mo au I he kau Heilala ko to na tangu te fefine ko ni o kai ka toko tahu ke no pe pa tatu kakai ke tohi mai pe ta mai Seinimili ta mai ko tai me ko tatu ai he kai ke no fo Seinimili ya pa no pe pa tohi atu pa tatu o kai ka fefine o pe o te pe ke hanga kakai understand e fainga mo ui mo ilo'i pa ko ai ang kasapa ko pe atu ke ilo'i ko mo motoa o kai tai me ni ihi pa ai ma he ko fefine ko pe te ke alu koe ala toa ia ngā ue. Pea koe pe moe familia, moe mea ki a toa. Ko au ko si ing mo ui, o ko nofo pea ki ngā ue. Ko ea ue ko hoku ongo toko ua tā koto heke te taha. O ku ikai peke nofo hoku ongo toko ua o koe ni, pana fanongo mai kau o kou tātu. Koe taimi pe o kou tok fetu takai mo hoku ongo toko ua koe ni, he taimi ko o hoko hamea. O ku ikai ke nofo Seinimili a patātu kakai na tā mahi kai peke u tātu au. O pehe o kuongo toko wa I American ko mau no foheni ko to pe ke nga we o ko hange au te whakatatau hange ko haki pato o ku alu pe ko o tantangu haki vai no foi pe ki pato o ku ikai pe ka to ala ka fetu pe to nga mo ui ko alu pe o no haki nga we tantangu to ai pe Seinimili ta pate ai pe ko ha me au fai pe ko live pe pa ikai ko ha po tala no ma ki feren fefine he Facebook ko ne os pe os o ke more ho taime ta no ka foi tangata mo ta no ka foi tangata mo I ka ko ke more taime Seinimili ai
Pa ko whakaama ko hanga o ai maa, ko hinga ke fanongo, pa fanongo Lusefa, pa fanongo mo taha kotoa, he kapau na ke nofo pe itua, o taritari ke ose foi mea ko ni toa. Pa ke patient enough, he ko tala noa, ai mea ko toa ka Lusefa ke ne whaka watu kate koe. Ke kia foi mea ia eta ilo'i sa pa foi mea ko toa ko ia. Ko pa tatu katoa ko wafatu, e pe maa sa pa ko nai tohi maa toa. Tamai toa ko wafatu, ko tang talat ki ai ko si ofat ki ai. Ko mislahi ia ka talang kia ke no foi tua ka areo ke ose palo pare mako ni te whakawatu. Ke la taim ka na usio ai ke he tohi, kai ke wila pe te utu mei fe, he? Ko fiu hono whakamau ma uhokulo i mata, e ku sio, ko ofefine nia ku kape me ke tamai mo whae whao me a kehe. Pa ke tohi rewa koe ke toko taha koe ni, o mo tala noa pe laku me tohi me mapake ok mafu. Pa pe heke umanga hanga tonu mai aki loto ke he mea, he ko inga ko si ave fo i pare mai e tua. Pa te ai ma au hen pe e fanongo mai pe ko koe to tonu nai hu mai fo i pesko ni o mo fetohi ak mo pamata. Te ai hen ke fanongo mo fu feti elo ke yake ne ilo'i ene hu takai holo koe o fa o koe uto koe kakai. Sia na kete ke nai to tonu ke eke mai ka teo ko he uhinga koe ko itai au. Ko he mea koe o ko whakakau kawai ki ai. Ko he uhinga ko fihia he nau fo i palo pare ma. Oa na mo whakakau ko fihia he fo i pare ma koe ni. O ku wha o mai e reni ne hoa hoku fo i ulu. Pe ku wha o mai e manua ke i tave. Pe ku wha o mai e losarine. I kai, more ke mamao. Kiria kakai ko ni. O kai ke hana fo i mea te nau wha koku tohi ko fefine wia o kou alu toko tahape i hok on. Ko i tupunga koe e ku fo i manga kiloto. Ko foi ten e kau Heilala fiha mo hua Seinimili o whakarerei e foi ke ko ia. Se ke pari fo heka ko ni, ko ke ne hanga ea o whakakau i ene na usi ok fai, he ku ne hanga drill e feitu kotokotoa, pe aus kapatang se ke ne hoka i koe. He? Ke ne hanga koe o whenga i koe ke manga kiloto ke to takohi moia. O ke pehe koe how I feel, he taimok laku mai tohi. Nau ai ma atua e foi laivi. He? Panai to tonu ke mo to foi rei kotokotoa pa tokuange foi kovi. He ko fei ngau ke foi le rei kotokotoa. Na ke pehe ke wa ia tangutu loto ko hinga ke fenga e ha foi me ke tau laulau. Ikai. Na fenga ko ni ki hele rei kotokotoa he na osi ulaki alwata whakarerei ulaki palo parema. Ua palo parema ko te whakarerei. Na e tulolo foi palo parema hono ua ko ia ona ne talamai e ia Losa Sikahema. He koe ke ilot e Seinimili na palo parema Losa Sikahema. Ko uhinga ko na manga Seinimili ki lot i he foi palo parema ko ni ka pau ke mo ilo'i. Se ko mea ko uhinga ki ai tautala noa e foi palo parema. Na e to tonu pe ke mo hanga o understand i fo i turi ke koe he kou lele laivi he taimi ke he taimi. Pa kou lau ke mo hanga o nofo whakakau koe fo i mea ko ia. Na waluata fo i palo parema kehe na ke waluata koe uhinga koe na ke enau mo Losa Sikahema. Na ke atake na ke mo Losa Sikahema. He na ke kawo Seinimili he fo i mea ko ia. Ko fo i mea koe na e aluata Seinimili ki loto ko ene fo i alu ana o la li ene fo i pousi tua. O nau ko meni ai mo Heilala mo oni, pea mo siulua. Toa ko ilo'i bea fo i tafa aki koe na o kuke ia i he ko uhinga, ko ho o mo uim ho o whau ki a Lusefa fia fio. Pea ko holoto ia, keu tafa pe ka Lusefa fia fio. Ko tui pe ka pau na ke ki feohi mo o ki fofoloa, ko os taim pe ke ilo, ko os aia tu o fia pe Lusefa fia fio ka koe. Toa, kapau te ke understand a Seinimili, ke ene lele laivi ko ni he ngalua pepa ne pehe one and one only, ko tuia te kuke o se understand, o stoton ke understand e ko Seinimili ai. Sia ke he kou whahinga to onga mui, te uha uau ki loto o ko meni kou along pea mo taha ko toa. Ko uhinga kuha, he kou sia tu ko hata whangatunga ane toa. Kou sia tu o koe hokutunga ane he, kia hokutunga ane he paku. Ko hea mea ke tau o mai tautau o furihia te kakai, hiri ko ia, nau si o mai maa peorea maa. Toa, ai peke mahino ko hata whangatunga ane. He kai ke uha o furihi pe ia te kakai, ko ongo i ko maa. He kou sio atu, o kuai peho ta whangatunga ane. Pa ko understand bea turiki ko ke iai. Pa iho o whakariri a koe, ia Heilala mo oni, na ke ki kamata whetau aki ai mo Heilala mo oni. Pa ke tala mai kau na ikapeta Heilala mo oni. Na osi manga ki loto without him. Ke uno wau ai ho mo fo i walau. A mo tose koe u walau ia koe na kei peke wilo iau. Na he toko tahana e tohi mai ka te au pehe mai e. Ko ki toko wai na uwhihia i loto he mea e kau Heilala. Koe na unau
lau katoa, nau manga ta laivi. Pau kalanga tui mamani ko toka tulolo foi mea ko ni ona toi fanongo ka mutolu o ku mou kape ko kito ko wa. He te umanga ona mu whakahuhok toko wa ke kau he mea ko ni. Te umanga tukitua. Nai tulolo foi mea ko ni o puria kato i he ospek foi laivi. Whakalere i foi mea ko toko toa. Tohi mai a Heilala moni o kore whakamore maka Seinimili. Seinimili ko kore whakamore atu Kaikehe ilo'i. Ko kito ko ua toa. Ko tange. Tohi hanga tonu pe katoa. Pa mo ngā tai. He? Mo fe whakamore aki mo toa ko hea mo laulau. Nai Kaikehe ilo'i foi mea ko ni. Ko fanongo pe ako he foi laulau ko ni. Pa ngā tai. Pa ko whenga ko e tulolo mea ko toko toa. Ko whenga o ke usio ato mo ke. Ko uhinga ia o kou hū mai ai he taimi. E whenga whakalerei me turiki. O kake pehe ia ke walatau o ko meni ki ai. Ko osi ilo pe toa. Ko osi mahino pe ka te au. Ona ke pehe ko o whangeau ia Heilala moni pe pehe ko teita whaaki i kai. O kou o whatatau pe ke turiki ko toko toa. Kai ai pe ke mahino ka te koe. O toi mahulu pe ma kehe ange o whaia koe. Hok toto o ku koe. He? Pe e ilo pe ia he taha ko toko toa. Ka koe mea koe kehe ku ofa. O koe keu toi whiri maa nako e ku ofa. Keu kehe ki he. Ta tau ko toko toa pe e ku ofa aku. Koe mea pe koe o kou fie ma o ke understand au. Ka ke katala mai rewa ka te au te ke nofo i tua. Toa. Ko whisper na ke whai foi mea koe ia. He koe taimi koe te ke huai ki loto. Te usio atu rewa. Ka pau une tolongi hake foi tohi koe ni. Te usio atu rewa. Koe hae mea hiri koe ia. Ka te ke ilo pau e koe hae uhinga e foi enau foi palo pare ma. He koe foi mea ia apamata koe drill holo ata mai e Kaikehe whahake. Te ke ilo ka apamata. You have no idea e koe foi toonga apamata. He? Ka pau oku ke feiva pe ka apamata koe uhinga koe pehe koe familio sapa. Te tatu ka koe. Whakafofa pe ka te au. Tui ko ka apamata he mea ko toko toa te ke tokanga ki ai. He teu kei trail pe mo tau e foi moni mo foi totonu he kai ki toi piko au. Teu tui i hono fu mataremu. Ke ne ilo kau Seinimili Ikahihifo. Koe tu ofihani e whakalerei e ne nā usi ko toko toa. Kai kei lere pe ke turiki ko toa. O trail me ai. Hiri koe kono whakfurei. O tangutu he fu upesi koe ni. Ko haku ne ilo ai ai umpalo pare ma ko toko toa. Sio koe ne tagilongo pena. Ho hua tu koe na o ko meni moia. Fetohi aki moia. Nai osi kalanga hake. Panau kaila i he po kau po kare ke tolongi hake Toa Halaalipate. Kanau manga mai. Ko osi kalanga atu he kulaivi. Mo tolongi hako toko wai ki tua. Te umanga atu. Koe uhinga koe nau tuku ai koe ki tua. Ke ona toi hela Seinimili he tau iho foi tafa aki. Pau whenga tua ke tuku koe tua ke oana toi avatata ke tatamai mo tafa e. Hu koe ki tua. O lere mo pāmata he tafa aki. Toa. Koe ku tala noa koe ni ke uma au he foi pōni. He? O ku ikai teu kea mō moa atua pe ko wheta whaaki te ke kau ki ai. Ku ke osi ilo pe ko ki toko wa teu tuku pe hai foi moni mo whetotonu he kai ke toi. Kai ke pehe ke wawa o rea koe ni. E toi kehe e ku ofa. Te ke tuku he tawhako pāmata teu kei respect pe koe. He na ke tuku hok tawhaaki he taimlahi. Pa teu tuku pe hok tawhaaki ke aho tanu ai au. Ke maino ka koe. Koe toto iau pehe. Na kei ke hoka tau halau whao. Pa ihe e kusio koe ke tangutu mata e ofefine ko nio taki e kumatua he tau e fia. Mo ki whanau. O ke pehe teu tae manga ki loto. Nai uhinga e kumanga ki loto. Koe nau palo pare ma pena tolo mo siulua. Kai pehe ki a Heilala moni. O si ilo pau e Seinimili foi palo pare ma koe ni. He na nau ko meni pe. Ka nau tau aki ui ko toko toa pe hoku hingoa. Foi palo pare mai a koia, nai kai ke kaua e reni ne hoa he koe ngana matangutu maua e tua tala noa ai e mame ape a maua. Ona mu whakakaukau o matangutu whakatahi Amerikani, pe tala noa mai toko taha koe ni. O ku hanga he toko taha koe ni o whaahoku toha foi mea ke mou kaungai. Koe tala noa koe a toko taha koe ni e ne ofa ia te koe. E fanongo koe ke tala noa e ne pehepe ko toa koe ki peipia he tau ki kulupu. Kai tei whanongo ke he toko tāko ni une wha amafoi mea kovi kau ka te koe. Kai ke halota te ofefine koe ni. Kai ke halota te asalote na mau tuu ko toko toa. Na nau si whakaongo pe ka te au ko patu. Ria toa ki toa ona mo aia toa ke kaunga hafoi mea. Pa nau si whakaongo pe ka te au. Pa mau sio atung mau tolu kou whenga ke preifea ke kakai koe ni. Na a whakakaukau e kakai koe ni.
o ko nof pea toi huhu honau toa o hange ko pāmata. Teu aima ahen he ko unga ko si awe itua he ope. He ka pauna ke alo tohi mo pāmata. Pe au fifilia tu pe koko e pau. E kia tuka sapa. Ko hai o kuhu he foi pestoa koe ni. Ko e uhinga koe na ku poloka i koe from the beginning. I kai ke uloto koe ke kauha palo parema ua ki ai. Ko e foi uluaki fua toa. Mate foi toa koe na ke toi tohi atua. Kai ke toi tohi mai koe ai. O vare peku eti mai et freni mai foi toa. Mate foi toa ko ia, o vare peku toi et freni mai toi foi toa fo o. Pau sio ke tautau et freni, pa ke whakakaukau rewa toa pe teu, toi whakakaukau re rei hoko atamai pekai, pe koko e pekai. Ko e uhinga ia koe nau whakakaukau hoko atamai, pe kotoa ko ae ni pekai. Pau hanga poloka e pesi, kau tātu hotoko walahi. Hanga nge o eke ange ka lero ses, pe koia o humai foi toa koe ni. Sure enough, tapu ne telefoni, talamai tene eka tuka koe. Osko ia, tohia toho tokoa, talamai rewa kate au. Koia pea sis, koia pea kuai, ko si tari mai koe kiloto. Koe fo i lere koe hono whakamuimui fo i toa whakamuimui. Ko si o rewa kehe ang, whai kehe tohi. He nai os ilo pea e sapa, na usi ayangaka sapa. Li a toa gitu he koe ta ilonge e taua peko toa koe ni, peko fo i toa mooni, peko ne whaingan ke spai ho tawahaa. Koe uhinga ia koe, nau hanga tuku koe ki tuaka, whatever ke whaine au te au. Nau tohi atu ko tokoa, o eke ange ki ai, i he foi mea whakamuimui, peko koe pekai. Taimi ko toko toa peo huma foi toa fo ou ka te au, pa toi furihi mo foi profiler, pa ke pehe rewa, e tai whakakaukau Seinimili ka foi mea ke. Wanga Seinimili he hupes loi a pāmata. Pea koe keu toi hanga tonu hok whakakaukau, keu toi sio ka pehe siloi, o toi eti mai, mo toi eti mai foi toa. Koe toa e tolu, e tautau eti mai, ka keu ilo pa ko fe foi toa mooni. Ka matarewa ke ririu mo to o ngā tohi. Koe uhinga ia koe, ka ke hato ploto keu pehe, keu poloka koe ki tuaha, ko hinga kau tala noa mo i Kalasi koe ni. A fio hi whalangi toa. Koe foi poloka koe ki tuaha, he koe keu ilo pao pe ko fe toa koe ia. Ko fe koe to tonu hen. He koe talu e ta feohi, o te eki ai teu fetutaki tuo tahau mo koe, ke ta tala noa telefoni, ke u fanongo ko hore opa ke fanonga te au kau atu ka koe moa information ke understand au. Kana ke make excuse pehe taimi kotokotoa, sis teu alongau e te hoa taa ia, teu alongau e, kai peke hafo i taimia never a time, o au ke he ahoni, o te kai peke ta tala noa taua. Never ha taimi, ke hanga o ke eke tātu o mano, o a o eke te luksap tu o mano. Seinimili, toa, ave hotu asilaka Seinimili ke whai moria tō mea. He ko tu o whihae eke mai e sapa, he nau osi hanga o tuku ia te fu Facebook a pau tālatu, pake pau osi whai tā ia te fu mea ko toa koe na walukumi. E ku fia koe, mo neke hau fo i lau maari mo eksekia, ke usia uka haku ki i toko ua, ma ki i family, o ku kore i mai kau haki i mea. He kua ose a mamani he Seinimili ke ai. Pa ihe e kuongo i ka i loto ko hoku lau maari e ku ofa ka koe. Ko whe mau pe ke usau atu ka koe. Nengo koe ke tatala noa, ka ko whe mau ke whaka atu aki e ku ofa, mo e ku whakamalo ia he mea ko toko ku ke whaiga te au. Nai pe he kutonga. Nala spene paanga, pau taritari ai ka koe, ke o mai tu asila. Pea tā koe nau kui kai teke hanga e koe o understand iau, pe teke trust iau, he koe na ku ke ai hanga tonu mai he futohi koe na kia paamata. He? Ku ke whakariri he ku eke i atu i he ngalu ope. Nei kai keu eke i atu ke o mai tu he ngalu ope. He ka pau nai koneki ko atamai ke understand e Seinimili. Koe uhinga koe nau pehe koe hai family, he kusio koe uhinga koe pesi lo yeni ko tautau eti mai ko foi toa ene fia. O uhinga nau lere laivi i pehe i ai ko whaire atamai. Ona ke pehe ko tohi atu, mo ku lere laivi koe ke mo hang mo to understand Seinimili. Ko uhinga foi lere laivi, pau tuku i pehe i atu i toa, ka ko foi real toa koe, te ke fetutak ko toko wape te ke fetutak ka sapa ke fetutak kau foi ua pehe ko o ko trasi. Ke hau hanga tonu me ai, ko koe tonu o hau, ka hanga tari i koe ke pesi. Koe uhinga ia koe nau ai foi mea. Nau lere laivi i au i tua, pau eke i atu i tua, pau pehe atu. Koe lau mai family, ka kai keke o mai e tua silaka te hau koe tu whiane kore atu. Ko kei lere holo peo fataki holo fu mea he lotoka, ko kamata ke uhanga o sene kaloni mo mea kotokotoa, na expire pe lotok fu lotoka. Koe talo ene, tau ene fia, taha peua, e ku lere holo me fu otu mea he fu loto mea rere.
Pau hulua te mea kotoa, whakaaria tuka koe, tolongiat mo risiti, mea kotoa. Pau pehe ku ke hanga o understand au toa, tau ka peha ture waka te koe kou hanga o tuku koe ko hoku mafu te fua ke ilo'i ko hoki toko ua koe. Pake mahino rewa fu irea koe Seinimili. Ko uhinga ko tautau viria talu ka koe, tolongi hotu asila ke fefine koe ni. He koe fefine ene au ne whai eke ne rea. Nai tuai peho o kore mai ka teu, e kulere sekia ke wharekoloa, nai tuku pe ngawe, lere au. Nai kei utoi peha tau, se kei pifo i taim goia, taim no pe ko toi foki au ke ngawe. Nai kei peha tau ko ha loloa e kulere. Nai tuku feitu ia na uiai, ka lere au o ga o ki o roi, e kulere ko alfai kumi su, kumi mea kehe. O si mawe mea kotoa, ko e tari alu atu pe. Tofia ono e ke ate Lusefa ka koe. Koe uhinga e ku eke ia to hinga lua peka, koe uhinga e ku ai a aku, koe whaire ata mai, ke usiange peko foi real toa koe pekai. He ka pau koe real toa koe te hau hanga ton ka te au. Te ke alko toko wa, te ke alko sapa. Ongo foi hua pea te trust ke fanongo ko koe mooni, pa te hanga rewa te ke foi mea ko huku uto. I he taimi koe na ke fanongo e ka taha ko tohi ia tu ko toko wa. E ka katoa, peko ia kuhu mai foi pes koe ni. Ko screenshot ia tatahat ki ai. Kai peke fanonga ka foi mea o vare pe tok ta mai to ko tala mai ka teu io ko toa pe. Pe hanga tari i mai ko kiloto. Kai uhinga ia ona ke whakakau mai ko hanga sold out ko itua. He koe mea ia koe o ko uhinga ke he ka pana tatala noa. Ko ke o se understand ko Seinimili he kai ke toi vei u. He kai ke toi no ko pa fifili ho whakakau. Pe ko ha uhinga ko lere live a ko itua. Ona ke whakakau ko ai ko ke luk tatau mo ka Kaikehe. Kaike ilo ko osi ilo lere e Lusefa he ko ospehat ke te whaire ata mai itua. Ko hinga ke ilo'i foi tau rio toa. Ko hinga na uria itua. Pea ko hinga na ufia mawai sio oa o talatu e sapa ka te koe o ave hotu asilaki ai. Toa ko whisper na ke hanga trust yau ta ko ata wi kai peke ha foi mea ko trust ia koe. Ke lai kakai ko lau hok fangatoko wa. O ko tomai pek ke ofi mako fatakai. Pea ko peke to lau au ka ke. Ko whainga to onga mui, ko wish na ke hanga trust yau ko toki ilo he a honi. Pe ko behe ke hau o ai ki tua ke os ki tua. He ko fefina ko behe, ka pau he kai ke hanga tukange me ako me tu ki tua mohoku uto, he kai ke ulava si mohe. Pe ko uhinga ko hanga i koe, ko mau pe tohi, pau fiu whaka mau hoklo i mata. He? Pau pehe ke hau o ai maa heni, kau tohi e te Facebook ate o peni atu ka koe, ke huma fanongo. Pau kore ke he kakai ko toko toa mo tangutu tua, o na mo huma ki loto ko meni, mo tangutu pe o ako me foi mea kon te uhanga rere, pa mo toa foi rere pa mo tuange ko viko toa. Na ke uhinga e kuhanga ai, koe pehe ko hanga o put you down, ke utoi o mai haka Kaikehe ke toi of kok whatakai, te takei toto pe, ke malohi pe toto, pe koe toto na ke whau aka halou whau. Ona ke whakakau ko si i whiohi, ko au whiwhina ko ke aroa o takai holo i a wheitu. Toa, ko tano ka ni ko whiu whamau kloi mata. Ko whiu hono whenga, ke puke kloi mata ke wana utangia te whiwhiri mi ke whanonga maman katoa. Ka ko whakaamuange mai, na ke hanga na e lava ke sio e tangata ke ata mai o tangata, mo whakaawa to fo i mafu, ke lava ke sio mai ki ai. Ke ilo ia mai e ku loto ke ona ke kauha mea pe na e fie Seinimili ho fo irea mai ka teo te ke tangutu itua pau pe sai pe ko e ha tangutu itua kai ke kaunga he pare ma ko ni ka ke hu ko tohi mo pa mata pa ke varelau mai kanusi hiriko ya te talatu en toa ke ma ale ka ko he poni ko to tago ni ma pe hau ko whaka amuange mai ke ilo'i e pāmata he e fuupari fo heka ko ia no fo whaoholo uto kakai ke whai e lo mo whai e wahalau koe ni. Fefine lotola, fefine furi ki vanuanga whakarieria. Pea ka pau o ke tui ka pāmata, te tuku le rei koe ke tui ka pāmata he ke toi keha Seinimili. He koe uhinga, o kou sio atu, e alu pe fefine ko ni o whao e uto e tako toko toko ia pe tui iai. Go right ahead. Huma ke pesi, sio he whakamoni ko toko tolo ki tua. Pa ke lava rewa ke tala me ai. He koe uhinga ko hanga whakawa i pesi, ke lava ke hu mao sio. He koe kakai ko ni o tuu hok tawa aki o kape atu ka pāmata, koe mea i a pāmata nei whai kanau tolu, koe kape kanau tolu. Na ne hanga pe o whakata o tala, koe hame ko alao o create e palo parema, pe alere mai o tala ko ereni, o sio pea ereni, pe mo Seinimili, kai kape pe i Heilala mo oni.
think about it. Pe ko hai uhinga koe ena fo ipalo pare mamu Heilala mo oni, pe amu siu lua. Kapau na kai ke lere ai pari fakatou ao koe ni, o tu ai ko meni he me amu, lere status pe, ilo te alko sio kapalo pare ma, o te te kita hono ai tangut pe kita sio. Sio nge te lava learn me ai, ko fefo i mea koe te kaugi ai. Pa kapau rewa ukai ke te hono ai ke te kaugi ai, pa te tangutu ai tua. Sio ka Seinimili na ulaka pea sio, homo mai ki to tangutu. Sio whakalongolong. Sio ke foi ona tuku ya, o nau tau aki ui mai pe hoku hingoa. Ui mai e. O ke pehe kai ke ta el manga tuki loto sio he enau mea kone oku whai. Pau manga to sio he enau mea, pau whenga rewa ke utuloloi, moi whakaowhai kou sio atu au, koi whungau e maongonga na tau whai. Me ani te tauhanga o tolpu koto whungau e koia ke he au hia, kai tue mo katamai e fu patoa. Hai mea whakakau kia e remu homo koe ni, o tanguto he turiki koe futake ne kau Heilala fure, usi remu fure pari koia. Ko sio atu ko meni hake, o pehe tolo whakamoni ki tua. Ke toi tolo whakamoni ku tohi kotoa mai fukakai tangata koia ka te au. Foi mea koe, he kai ke alu koe o tui whakatafa aki taha, he koe te ke ilo'i e koe toa foi mo oni. Kau kai rewa ke te ilo'i kita foi moni tangutu pe kita tua sio ai. O te tokanga kita tanguto sio mei to pe te ke lava ako foi mea pe te ke lava to foi mo ni me foi totonu pa lava to foi lerei mei ai pa tokanga e kovi kotoa he ko sio ke he ofefine ko anga fe kai fakamato ato ko ofefine fakatu ta maki pa tatau e pepe ko ha mea fa o e pa mata e tu pa mata ne foi totonu e tu o Seinimili ne foi totonu te matau ke he ikuna te trolo no fu pari maman ke ne ilo ko ofefine eloia ofefine fatu ta maki pa ko ke atu au pe ko ha ho whakakau, pe ko ha me te ke tuiki ai, toa, te tuku pe ko ke whaiteria. He kai ke upu ke mai e au koe, ke kau mai ko hokta whaki i kai. Te ukei sai pe, te ukei family pe ka koe, te ukei toko ua pe ka koe, tu ke kapaku ke tolongi mai mo hiki tua, ko osfie maari e pe. Te fia pe te kei ofa pe au ka koe, he kai ke toi hata toi taha ia tene lava ke ne hanga vete ke fo i mea koe ia. Fo i mea ko whakariri ai he koe mea ana ai remu te e koe ni koe ne hu holo mau waha he kune whai pe mea tatau ka koe whai ka au whai e he kakai ko tokotoa koe ne tohi ena ko lakwa ki tua hak nau toi hangai o toi polok kam laungai e besi ke Facebook ke tosi ene una usi o tolo mai ka te au hono taki mai e remu e kakai kune tolongi mai pe tangutu pe he pōkare toi tangutu he whai koe ko hai uni fuafua ilo hai fuafua ilo e Seinimili me ai u mea koe a pōkare o whai hono na ustuk fure ipe ulak tamo mo hono kope me ko to tolong me ko unga ko ya o ko tangutu pe loto na fai tangutu he tau fai hu mai he Heilala pa mata pretend ki mamani ko ofefine rerei osko ya hu atu ki to he pa he fu pes pokare taki ho maure mu me ai kune whakatou ilo pe he tangutu ilo to fu pesi ilo me ko pe me ke Efitoni mo me ko hinga ko tatere to agitua pe ko toki sio he tal tolo mai ngahi tohi mo ngahi mea kotoa o si ek tumu akuai he ko sio atu rewa toa kapau koe tau fo inofo koe ni e tau ataina e tau whakakau ko tui pe kai ke whawalau ia ko tui pe kai sike ko ta mai tau ataina arwatu au ke whenga ke whakarere e mea kotoa he ko nga e ha e tu vaina remo e mea kotoa itua pa i he ku arwatu aku ke whakarere ko fihia wi loto he ko hinga e ku alwa to ko rea ko ha ko na tautau ui ho hingoa ka pa na matare mo fai na ke pa to kanga Seinimili ki toa he kai ke kanga ta Seinimili toki fine out taha pe fine out mari e Seinimili ko hai u hinga ku ne ilo information ko toa mo erito o ere nehoa ha ne ilo ai amanua ke itave sa lote Seinimili ko hinga ko ha tanguti loto fu pesi o sio i he mea ko toa ko ne tolongi mai pe koe o si manga tu gitu a hu he pese taha kape mai ka mautolo mono whakatau hoa ko wis na ke tangutu itu ake o se foi mea ko ni ka hanga solo balere mo mea ko ni o tuku kilal pau tok tuanga mai koe kitu ke hu mai ki loto ke pesi ai kai koe ke loto ke kaunga hapalo pare ma ona ke whakakau o ko toi whenga ke toi spy ya koe ko hinga ke maho information ke maho tu asila ke ilo'i atu ko hai koe family te utat ka koe. Nai taimi pena fanongo he lau e family. Nau tuku kakato taku mafuki loto.
Na ikai ke to ke a tu au pe ko lau hai mo lau hai he tu pe reni ne hoa ko ko fereni pa ke fereni pe reni ne hoa ke mate ko ko family ko to ko wa ko na ke to ke ai ke pe o ke he o fa ke o fa ke ko o fa tautau pe ya motor pa ko fi ma pe ke pe meri no mo fi o fa ni i ho ta ba a ko to ko ha me ke tau te excited ai ko hinga ko feinga ta ke fu pari fo he ko ni he ko ke ko to ko ya uni hanga creative fo i palo pare ma ko to ko ha kulere o faye kamata foi palo pare ma osko ya ko lere ma leva o kala nga itu ko ha ma hofto ko lahi ai ko ha me ma hai mo ko hinga ko ha ko ne to ke i ma tolu hana ne to ki ya reni ne ho tala o mai me akateo I kai ko o si fakamatala'i sa pakateo o ku ke talange o ku I kai ke sa ia ko ke to sio ma ko fi ma tapa ko os understand be me ko ya toa ai ke mahino kate ko trust ko foi me mau inga he relationship mo family kapau deva he kai ke te mau kita trust he kai ke te mau ko kita ya te ke pe kita mo to family te ke pe kita mo to fereni he time ko to toa kapau tau ataina atamai o pamata pe tau ataina mo atamai ko tui pe he kai pe ke fa palo pare mai he ko faka o fa iawi ia reni ne ho he ko ke mo ilo mai mo tolo mo no fta kai mo tole ta fa ke ko ke no fa pa alo tano kasiana malo mo toko taha ko ni pa ko ke tama toko taha ko ni o ko wa ka me lahi ai o ko ke tama toko taha ko ni ke manga ma lau ia pa mata pete malau I ko pete malau I hata I kai more ke mama ke manofo ma lau I hata ko matangu to ama watala no I pe mau e maki I me ai amerikani ke mau e mangau mau e mamu I ko me ai ko o tala no mo ia ki ai pa ko ke pehe ia ke he ku ofa ke he ku ofa ke ko ofa tautau pe ka ko ke ai pe ke mahino ke ka Kaikehe ko ha ko to ko wa Seinimili o I ka to no fa ke to hanga hu I to a pe te to no fa le ta kai pa o pe ha to ke ka kai o ka ke trust ya to he ka ke ata to asila ko la papiri ka to asila he fu telefoni he fu Facebook o ilo'i mama ni ka to kana ko kore I mai en ka te au ke ata to asila to os ata to sila he pehe anga family ko hinga ka na ulere I Facebook ke siange pete ke hu hanga ton o tala kata he ngua kon o ko trust ko hinga ke na hu mai o ai hanga ton mai ka te au to ko fakakau kawi he ko me ko fai ai palo pare ma se ke hinga ko fai ai va lau no fo pe apa mata mo eneki mo ui fehi a enesio mai pehe o ko ofi mai a eren ka te au pe a mosalote pe a pehe ki a Losa pe wofi maki Kalasi ko ni ka te au o mau fe ko meni aki o na taputu na tol ka te au ka mo mama o mo o ku mo ha ko to pe ko foi mafu o ka ke to lau e au ki mo tol ka kehe pe ai pe ke mahino e kehe pe ko he ko nga ko ha ko ki to ko wa ko ko fenga ke ria pa ma aki maman pa ma ake fanga feren ko ni he pa ka na ko vi ma na tol ka te au he kai ke awa o ta punye fu Facebook kau hange ko pa mata o tui e kau I use kakai me mui tane tapu ni mata pa te ai ma au he ngalu pehen ke fanongo ma mani ko to more ke mama ke no foi Kalasi ko ni se ke nau si I ofa ko mo nau si ni hono kape ang nau tolo he fu pesi loi na usi ko no pa mata nau si o mai reva o tu hok tafa aki o ko along he kulaivi o kape atu he ko hinga o ko ne kape mai ke nau tolo mo nau ngai family te ke pehe kape mai ai kakai ko ni kana tangu to pe si atu tai fa foi me te nau manga te ke kape mai to ta ko te nau kape atu ko ke vare hata he kape ko ke vare hata he kafi mo hia ko foi fai ke he ko no pa mata o te kai ke tolo pehe ho mau sino ma tolo mama ni ke hange ko futuk fure I ko ni ko hai nane tala mai ka te au ko usi pe ko ni o mahino ene foi fure pari mo sione tonga tala mai Lusefa fefio tala mai Heilala mo ni he ko kakai tangata ni na talam no mai ka te au kakai tangata ko na fa kane na ustuk fure io o os fakamatala'i kakai ko ya ka ko puke kakai he ko hinga ko e alu ene ki me a elere alo kape family ko fa tu helang lau o ko fi ma ke kipe foi palo pare ma ke si he ko na ko os kamata pe tolo fakamoni ko ha puna no fure pari ki loto o fenga ke tamate e fu pesi na os woni mai Facebook te tori ha foi me ki tu te na hanga tapu ni pesi ko me ko hinga ki ai tangu tu ko itu ai ko te ke ilo'i ko ai lere holo ofefine ko ni ko fungata fekai pe ka pau o ku ke ofiki ai ko hinga ko te ko family sapa te tatu ko
ko on mo ngua koe ni. He e kai pe ke hataime te ke fanongo mai koe te wala hu I mai hotu ame I tua. Pe te ke fanongo mai te utala ki mamani katoa. O kai ke trust koe. Ka eke maha fui mea ka te au. Te utala I hanga tonu atu. Koe uhinga koe kai ke utala noa I mo koe. Kai ke uhanga o atu. Fui mea ia koe ko uhinga au ki ai. Pe maluk sapu ka te au. Na os tāno mo toa. Koe haa ku whai ngō fuai ka koe ke trust a luksap. Pa ke tala noa ka luksap. Kai tuku au ko whaamiri tau tonu. Koe fui mea ia koe ko uhinga au ki ai. Toi ai mai ai pe e sapa ko tange tukua toa I tu. Tamai sapa ria toa ki loto. Ko hinga ke hu mai ko pe si ke tau laine tolu ko hinga ke tau tala noa. Ko pe hat tukua toa I tu. Ka orewa ke ose ke koe ni. O te whaho haa mai ka. Ihe I kai koe mo e ku ofa ia te koe kai ke uloto ke kaunga ha palo parema. Koe uhinga nau tuku ai koe tua. Na he e pehe koe tuku koe tua, ko hinga koe takatakai e ki Kalasi koe ni. O nau te close mai ka te au. Pea kehe ku foi o whaka koe. Toa, ko really miss you. Talu ho puri, mo I ku ofa, ko tangutu pe ko tala noa mo sapa, tala noa mai sapa ka te au. Nau tano mo toa, tohi maa toa tala mai ofa ka koe, ko tang talat ka toa ko ofa ke ko mislahia. Tangutu tua kai o warewa ke ose mea koe ni. O ka sia ke toonga mo ui, even to ko ala tau I tua he, ka kei tatau pe foi mafu oku. Hei kai pe kai ha taimi, te ke ai mo hataha, pa ke sio mai koe ka Seinimili, ko alua o tohi ke toko taha koe ni, o ku ke moia, o talatu koe ke u trust koe. Hei kai pe kai ha taimi, te ke whanongo mai, te wala tohi ka hakakai, o nau kape taanga tuka koe. Ko haa mea, ke ulere takai ai ho wahaa, ko koe koe toto, ko hai apa mata ka koe. Mea koe ko uhinga au ki ai. Tanguti tu he koe uhinga koe nau piha tuai, te utuku koe tua, ka warewa ke ose tau koe ni, koe ku ofai hoki I mata. Koe ku ofai e tafa emo tatamai. Na ke uloto ke manga ki loto he ke koe ni, tuku pe ke taware holo e kakaia koe ni nau ko mene o kape atu ki ai, he koe ngana e kape mahano re muki ai. He ka pau na kai ke nofo no re mu ava mai ke kakai koe ni, he ke ava te kakai koe ni. Ha uhinga ene hanga tuku aki e kakai koe ni, for nothing. Hu mahano fu re muki loto, o fakamatala'i ene elo koe nai fai, ko hinga kai solo vai palo pare ma. He koe na kune os tohi mai pe, ko tolonge fu tohi tua. Hu he pone o lau gong he fu pe si kakato mi mua ki mui, ke sio ai he ene mea ko fai, he kune os tohi mai pe ka te au, he kai ke tuku lolo. Te hanga tolo ko toko toha pe he kai pe ke toi sai hoku loto. Koe tupe mahano remu te eko haia, nane hanga totongi e fu kau Heilala. Koe ai mai e Heilala mata whaka, Fakatokanga tu ke Heilala mata usi, hoka I ene Heilala hano fuwa pari ke puria olta wegi olunga. Ke mata whakata Seinimili. Osko yaku alo taaki a Lusefa tautau ene whae tala oku ngā ue hono tō ofefine he fufulu kulo mo hafua, ko hea whainga whamiri mataremu goia. Ke alu o tala noa I he, pa oska pane taki mo laha hono tunga ane, ka hea o tohi mai ka te au, o whape ko he tunga ane tanoa pe ka koe ko tunga ane, mata remu, tala ke ko talatu, te unafu hono remu I mamani ke tokto hono remu lau kene ilo ko fine eloia. Tanguti tu ko uhinga ko he kapau na ke hanga tukuanga mai telefonia ta tala noa aki, ke understand Seinimili, ko tui pete ke mahino iau. Ka ko uhinga ko ke whai hawe mahino aki, he ko uhinga ko ha tabuni matapa, ko whai whetohi tohipe. Ko whaamange mai, na ke sio ke huksi ngawe ko no whai holo he ni, mo kau vai, tau toi whetakai me pe a aku, ke u me a aku, ko uhinga ko piha tai toa, pa ke tā mai ke ta tala noa. Koe uhinga ke tala noa tu pe ke osi pe e ta tala noa, ko ke mau e koe mea lai pa ke toi mau ange mahino o toi lahi ange. Ka koe uhinga na e ikai ke whaha tala noa. Pea tā koe na koe ke trust iau, ko fia pau whakamalo atu ka koe toa. He tok mahino ni ka te au he ahoni, tau koe ke trust iau. Don't worry about it. Ko mau ha o whalahi ka te koe, ka te utalatu ka koe, to ka pau e to o mau petau whakakaukau, pa tau ai mau petau whakakaukau, put ho shoes ho nau shoes o I kakai koe ia. Pe te ke loto ke nofi ka hataha, koe whamiri tau tonu ia kakai koe ni, pa nau no forewa loto kovi atu ka te koe. Mea tatau. Tau furihi mau pe foi pulu, he kou osi aito o fihanga Lusefa. Tuku ho selfish motoa, pa mo whakakaukau kai ke ofa ia moa, o kou ofa ia moa o whatatau pe heki kakai koe ni. Koe uhinga e ku manga ki loto, hono tautau wi hok foi hingoa. Hai uhinga, na e fure e hano fufure pari, o fai ene nā usito apakai ke fure I ponga taitua, ke a ene whakariri a koe, he sio mai ke hawa Heilala mo oni mo haifua ene kakai tangata, na e fai kei ene na nao mataremu, pe a ne hangarewa o tatau pe mo Lusefa fil.
Hai uhinga ulere hola he me hono tunga ane. Lau hono tunga ane. Ka alo take tenga ila hono tunga ane. Sai te ai hen ke fanongo malu sap. Pa ko os behat ke sai ka pulu gitu ka ke toko iat ko ke komme foi uri tunga ane. Na us ai ma au hen. O ke toi ke au. Ko uhinga ko toko ia sap gitu. Pe ta tau i pe ka te au. He ko se fina na os to hiata ka ko inbox chat ka te ko. Toa. O ko ia e uhinga ko o ko talata ka te ko te toko sap gitu. Na os hanga fakamatala'i ka ko. Kapau te hanga talanoa i hen, ka te whemau ke talanoa hen. He koe e aonga mo lerei e toko taha koe ni ka te au. Pa koe ke whemau ke o hanga papirika i mamani. He koe whiwhina ko al hanga tonu. Pea kapau pe o mo loto ko toko toa ke hanga o papirika i ko toko toa te papirika i ai mamani ke o sosinga mea ko toa i tua. Koe uhinga ko peha toa o ai wha ai ha mea mo tautau ai mahe ko vare he al piko piko. Te hoa pa ai hanga tonu. Koe haa mea, he ko osi hanga pea fakamatala'i atu. He neongo ai pepe koe haa whainga mea. But deep down my heart, ko feel guilty. Ko ostala atu e awe fo uhinga. Pehe kai ke unofo whakawhekiki noa ia ka mea. Ko sio atu ki ai. O whakamala'i ia ke mo i aku. Neongo ko hawa ako o talatala noa maahenga luope. Ka ngata pe ai, ospeko ia osi. O kai ke utoi ai au ke toi ai ke sio mai hai. Ikai. Ko whakaamuange mai e au, ko au ka whiwhine au wak mafu. O wak mafu. Pa koe ki whanau, pa ko sio ke foi part ko ia. Koe foi mamahi koe e tāri unga hok ulu. Pa koe uhinga ia koe, o ko whenga ke taitau ne foi turiki ko ia. Ko hinga ke oana whai, pe au faufaua foi tawhaki ko ia. Pa koe ke uwhi mau au ke uha o ai atu hen. He koe uhinga koe nau whinga ke whakalongolong. Ko oskore mea toko tako ni. Babe, please ona ke alo laiwi atoa. Pa ihe e kusio koe ni ke toi koe ni. Ko whiwa he whaka mau huklo i mata. E kusio koe ni ke he tohi koe ni. Pea kehe a me mea ku ke whakamatala mai ka te au inbox. Te ke tangutuitua. Kai te ke kau ka whahai. He si o mai kuie fia. Kesi o mai ku alu brauti ma man. Kai te ke loto ke kau ka whainga whai. He kou sio atu na tau whengawe aki mo kakai koe ni. Ko hinga koe nau whenga tahi fo i whakarerei. Kai whenga mai pehono fupari fo he ka ona. Ke whai peke. Kai te loto ke tulolo i lalo. Na ne kamata e fo i palo pare ma. Fure i haka no fu matare mu ki loto pe hamea toi horia ke toi puriki mui. Ona ne pehete ne toi whauha fo i uto. Te laku ewa taha kutoko toki tua. Kau manga hanga tonu mai ki loto ke ne ilo'i au Seinimili. O ko whakariri he nā usi. Mo e whakfure i. Koe ha, ke nofo ke tautau. Nofo no ki uto elo. Ke nofo ke faufaua holo uto i kakai kutoko toa pa pehe. O mau whakawhahai. More ke mamao. Whakawhetai whakamalo pa ko whakamalo au ke ki kakai koe ni. He ke alu ko ngawe, alu mo sapa ngawe. Koe malo mo whanki kakai ko ni koe ke no whatala noa ia kakai. Pea kakai tangata ke utala noa ki ai. Ko si ilo'i Lusefa. Malo mo nau tolu ke nau si tā mai kau. Ke si latai. Tala noa tā noa ia pehe mau mea mau tolu. Ai pe mea ke mau e mau ori mo mau fia pa mau kata pea osi. Kapate ke Fakatokangai. Koe whai tau ene fia. Ko he nane hanga kamata fui palo parema koia. Usiremu weni. O ku huta kai holo pa koe ke ilo e koha foi. Me ataha matematea ka pamata pa kapau o ni hanga whao ulu he kovi ke toa tui koe ki ai. O te toa koe ki ai. Te takei toto pe. Te takei whaamiri pe. Te ukei toko ua pe ka te koe. Pea kapau o ku ke pehe ko te keri i mai. O ku mahu inga ngai pamata ka te koe. Go ahead. Te ukei ofa pe koe. Koe uhinga ia koe, ko aiat ke understand au he poni, koe ku ofa ke he tāko toa, tatau koto. O ke toi whakalanu hok fo i mafu, o hok fo i uto, ke he ku osi mahino pe katau, koe kakai koe ha, koe whereni, koe tawhaaki koe whaamiri. Pa te ukei whai ke he i ka tau koto toa pe ku ofa, he kai no fau ke mata hanga ke turiki koe, lanu ke he hanga ke turiki koe, lanu ke he kai te uke si ofa tatau pe. He na i kai ke hakovia a ereni, na kai ke hakovia a manua ke i tawe, na kai ke hakovia hai, pe kapau o kune hanga ia tolo hake ha utohi, koe uhinga, koe ene tolo ke mau ke, he kai ke mau tolu, more ke mama o te uto ai fo i aungamu fo i rerei. Hai uhinga na e whaingai ke hau o tolonge fu mea koe ni i he ngalu ope ke whai ai e wālau. Pa kai ke ne hanga ke tōhono uluki lalo pe hau o whainga ke whakalerei tua. Koe whakalerei tua whihena. Na os hanga inbox ki nau tolu kotokotoa o mau tala noa laini tolu. Hu mai a Heilala mooni, hu mai a Heilala mohe tala vau, hu mai a pāmata.
Whaakiau. Na maulaine. Koe maulaine koe ni ku osfolo no tuku koe kitua. Koe maulaine koe ni, koe whainga ni a Seinimili kehe whakarerei. Koe ha o kou whainga tahe whakarerei. Koe ku fo he whainga whakarerei. Pau pe hatu okay. Koe ke kore au ke tangututua tai tangututua. Mo whaiteri ha mo tau whakamanuhen. Nai manga Seinimili kitua. Kai ke alpana fupari fo heka. O ke ui mai hingo Seinimili. Hana ke ui mai hano rem tete a hingo Seinimili. Te umanga tu rewa kiloto atu e mea kuloto ki ai. Koe uhinga ko manga ta kiloto. Ona toi furei, pa toi furei o ho he tu at Lusefa, pe putengi mamani, ko haie, o ke ilo'i ko ene na usi ko fai. Ko stolo mai me ko tokotoa ka Seinimili, ko stangute ho afni ma, ko Siu ke me ko tokotoa. Koe uhinga ya koe o ko fenga ke understand now. Tu ko tau no fta to tek ta faki ko ke tau ilo ta tol, he ke mo ilo mai mo Lusefa si au nga mai oe. Ko tau no fo ni foi maman go ni. Koe kakai ko tokotoa pe, kai ka hata e hano aunga. Everybody o giai e honau aunga. Mo Siu ke he tau fo inofo ni. Koe ke hata haia e ke pehe ke tau mau he ahoni. Pa tau he e mau he ahoni e hala apongpong. Koe mau apongpong e hala he aho koe. Koe hanga ia e tau nofo o tau toha ke Toa Halaalipate. Te whakatata pe, hok tau ke te. Taim koe na e mau paangai mo leri o lunga he. Taim koe na puke ene tō iai ki lalo he. Ko haina si tu atu, Seinimili Ikahihifo. Koe me ea ko tala mau peki ai, oua na ke whakakaukau teke mau ai pe, ea aho teke mau, ea aho teke hala. Pe au pehe tof pe tau whetakai he foi mamani koe ni. Oua na whakakaukau, hono ki ulu ka pau e tō mau pe, a mea koe usi loto elo, mo e tō mau pe me he ka mo e whakakaukau, wheri haa koe e foi ata mai, ke te nofo pe o whakakaukau, ia te kakai go ia pe na e hanga he e tokotako ia tala mai foi mea. Moi ha. To o au pito fo i whakakaukau ko ia he tau mani o tau ilo e tau tolu. Pe koe hae mea ko ia nau tolu. Sikahema tala noa ia. Na kai peke u whakakaukau au ia o kwa ha mo whakakaukau, ha o whakakaukau ma foi whakakaukau a pāmata o pehe o kou nofo au o Kalasi ke Kalasi koe ni. Kou ofawia nau tolu. Kou tui au ka nau tolu. Kai ke kau au he tau whakamanu koe ni ke mo ilo'i. Koe foi mea pea Seinimili o whai, koe hau ki loto o whenga whakarerei. Pau Siu koe ke teiki ta whaaki, mwene ala toko whaafao atu ho uto, ke pehe o ko break up mo toko taha koe ni, koe uhinga koe foi, ko nusi, o hanga Heilala mo e talabou o whenga i ho, rene o whenga i au, ke mo vete mo Lusefa, more ke mamau, ke hanga he toko taha koe ni o ai maha foi mea, ke mo vete mo toko taha koe ni. O kuia i ho foi uto pe kapau o hanga e toko taha koe ni o wha maha mea ko foi uto, o kuia e pe foi mea hok foi atamai. O kuia foi mea hina o atamai ke u whakaukau. Pe teu toku tui kiai. Pe teu tuu pe foi mea ko tuu ai. O ku te kei ke Siu maha taheia. O ku mo vete Seinimili. Pe teu ai ha foi mea. Ikae. O ko whenga o ke tai tauni e palo parema. Ko enau no foi na koe o hapotu holo ho nau remu. Mo enau tokanga ke siana. Nau lere ai pe koe. O hake siana. Ko talo ena nau tolo ha Lusefa mono family me ane feia. Tupe ne huta kai holo hono remu, he hu mai ka teo, mata mai mea ke whakfure e atu kitua. Kehe mea hu mai a kitua. Koe teke ilo koe pari fo heka koe ni, pea koe teke ilo koe ha half of it. Koe uhinga koe talatu, ta ngutu pe itu a Siu he teke ilo pe koe foi mo ni me foi totonu. He ka pauna ke ta ngutu itu o hange koe mea koe nana ke fakamatala'i, teke no fitua kai teke kau ka whai, ka ke whakatou Siu he mau whitakai koe ni. Pa ke whau i hao pes, ka ke manga ki loto Siu he mau turiki, pa ke Siu he nau turiki, teke lava rewa tala foi mo ni. Ka koe uhinga koe ku ke tui foki ke hene ki fo ina usiko o whakamatala atu ka te koe, pa ke lerere wa koe o ai rea ki he, toa, ta o whatatau behe taha kotoa. He kai ke ta loto tau ke hanga taha behe i mai ki taua. What goes around comes around. Ta ke tuu behe fo i mea tatau, pa ta o whatatau behe. Tau whenga ke hererei. O ke tau whenga tato ke tau whakamanu. Mo Siu mani. Siu ke ne ki mo i elo. Siu mani o kei whai pe tau. Ko foi tau hene fia ko ia uni hanga creative foi palo pare ma. Ka tangutu whakamatamatari rei holo o pehe o ku. Koe foi mea koe ni o tau nofo koe ni. O ke tau nofo tau tolu ia o Siu at kahai mo Siu kahai ke tau tuketa mohame. Koe foi mea koe whakaotua. Ko to fika. He kai ke toi ko tangutu koe nea foi tai hamai. Ko ia pe kuni hanga o whakatonton ho tau hala. Pea kapau ko ha mea ke matuketa. E tuketa pe ia. He ka kito lava taia toi ta ofi. Kai tuku noa e foi mea ko ia ke go through pe ne foi alu smooth pe a ana.
O ke tautau he ko uhinga ko tuat ki toa he ko sio to ko ha me ke no fa fetawat ka Lusefa ka hiri ko no fo no fu lemu fo heka o ke lere he to siana ko ni mono ki family ta ki mai hanga to ka ko me fu me ke hanga mai ka mato me ke ba fure ki to ke ni fu peslo yo lere mai ai ka te ilo ko ha me ko uhinga ko hoko I fo me ko to pa pulu ko to me ni fu me ko hu he ne pes pa mata ko to ye ene tohi mai ko ke pesa Seinimili mo fu pesa loi ko hoko I Seinimili me ko o na fakauka were mtete ko ni puri hame ai te ao ko hai e to kape me ka Seinimili Ikahihifo mo fu ka kai ko ni na kape ki ai he fo ilere at ko ni ko tai down ko to fu ke Seinimili ko fo he ka usire mtete e pe ko ni fu pari hopo ko ni ko ya pe tangu to loto ke kape mai ka ta me puri Seinimili ko me ko to na unelere mai aki me ko to pe ko ne tufi o ilo'i he politiki he anga feho hi ai sike ne anga farieria he pa la to fa hoki I toke ke tui ke me ko to ko wispe na ke tangu tu ko wispe na ka te ke tui ko hata ka ke fai e foi me ko na ke le aki te ke tangu tu sio me tu ka te ke kau hata lava reva ke tala he ni he poni pa lava ke tala he ahoni ai mariu riu ko ai ulunghanga tangata to ko ma wa falai ka koe ko foi to o nga mo ia Seinimili ko en be ka ke to riu ia ko ku ofa ke koe e tautau pe ko tu ko ai ea I he ahoni e pe he be ke aho e tanu ai au he ka ke to riu ia pa te tu pe foi mo ni mo foi totonu ka pau ko me ia o ko pe he atu o ko fiema o e to ta ko ni ke auti me ku lai fi he ko nga ku lai palo parema pe ko ia pe ia ko ha me ke tau no foi ke tau kipe me au I ke tau oni ko hinga kai kape mai au me turi ki ke fe ma Seinimili ko foi me totonu o ko fe ma au alu hanga tonu o te hau kita tavare hoto fu mu ngutu heni he fakamatala'i me ke ka te fai me ke na fai e feohi pe fai e maheni pe fai fe ilongaki pe fai fe ofefine pe ko osima o Seinimili mahino ko osire hanga ton ki ai pe ko understand be Lusefa ka ko ke to fe ma o ke ha tala noa I o fakapiko fa mo time he ko lere ai pe atamai e kakai ka ko uhinga ko ha wau ai ko hinga ke au te me ko to mo atamai ka lava ke mo malolo he pon he ko ne ai pa me aku to te nga puhi ki to ke os he ka pa na kai ke usio au ke tohi ko ni he kai ke te ha wa orere live ka ko me aki hono ave ko to hanga luape te ai ke ma ke kakai ko to o ko lau mari ere be Seinimili ke ta ko to te ofa tautau pe he turiki koe te ofa tautau he turiki koe he kai ke wa o ata fo ikovi ko hinga ke faia hatau ko ha me ke te hawai e remu fo he ka ko ni ke ha faka fekiki ni fo imoni moni fo totonu kai faia va lau ko hinga ke va lau na use fu politiki ko ni ko remu tete ko ni te ngata hen ko tuku ate fo ime ako to ke mo fanongo ko ofa ko he kakai ko ni he ke alo ko ngawe alo Lusefa ngawe ko Seinimili aku nafto ta o kai no fa pa si fakafere ni holka hai mohai malo mo fanki Kalasi ko ni ke nau ta mai hai Seinimili malo hata fiere mai ka kita ko au ya o ko taria e ko lau mari pau fakafeta I fakamalo ke ka kai ko tokotoa o ko nau pe mai ko hai au ke te nofu kita pa te futa ke be ko ofefine ka pe kita mo ha ko ke hanga ka kai o ilo'i ho weak side ko ofefine o fa ko ha me ke ha wai o fetau ka me mo tu he ko foi mo oni ke faka feki ke ka foi me ka hiri ko ya ko lo yelo na faka feki ki ma lo yelo ma feta kai ka tau sio pe ko he ulak elo he ka ke more tai mo Seinimili ke tau ya tu ko foi mo ni ma foi totonu he nai o sa pe Lusefa ya o valoki iau na ne ulaki ha upe o kamata mai foi me ko ya na ha upe Lusefa tu hui me ka te au kai ke me hoko ke ko ni ka kokoi kai ke me hoko hiri ko ne ilo'i pe ko ha uhinga man ko tolop po poloka ki to elo ia he na ufaka amu ke ha umhanguta take sai ko hanga a wa tu hen ko hinga he lahi reva me ko ilo he kakai ko ha me ke ha wai o fakamatala mai ko au ka hiri ko ya ko fu pari fo he kalem tete ko ni na ne kamata foi palo parema sai ke ilo ai foi me ko o hinga ke Seinimili ko ha me ke uno fai o piki he me ke awai mo ui akilalo ka ko ke te fia let go he wa no anga na ia ko ha me ke uno fo ai he o kulere mai pe atu ofefine o Lusefa mo hai fu he family ko ni family tautonu ko ha me ke faka fish mai ere mtete e pari fo he ka usi kuma ba o ni wa ne ilo te ai peka lo fu ko ni ka ilo te hata
Ko ke ilo te Seinimili ko hai tore I remu ko ni. Ke whakawhisifisi maha no remu ko hea. Ai pe au pehe na whai ne whakawhisifisi na whia mau ke ne kaitunga iku isi anan. Homo hake whekau ke alo komo ure o Lusefa. Pe a fura pe o toho no mataremu ki tohe koe ke mataremu o ta Seinimili. Ko whiwhina te tu e whoi moni me whoi totonu. Pe a kou whakariria. He ai ke awa maha no rem te te. Ko hai a rem te te koe ni. Moi more taimi. Na pehe tautau ha whoi te ngai laho. Kono remu pe ulere takaholo ko uhinga ko ulere takaholo faka create foi para me turiki ke turiki ko hinga ko ha ko ni kau mahaki fakki ki do mo fanga tenga ila ho ni he ko hinga ko ke ata Seinimili na fai pe au pehe e au e fai mai ne ki na usi ko te kai pe ke sio mai ka Heilala moni o kule mai Heilala moni lere ha ko no mataremu fai ha ke ko men na usi ka Heilala moni faka ke ai e afe e tu ko ne fai me ko usfua a elo hanu ya ke fufo ia va fai ene fa ena e tohi fufo ia va ingeri pe to pe hono remu ki mamani o kuremu ingeri ona to hori maka Seinimili he te kape furei pa fakatau hoi fa fanga ta pe la hono tungane ke sisio mai pe no remu ka wa ia ma atu au hen te taunga tai foi pon he ko fakariri a he ai ke lere ta kai holo mono ki ngutu fa atu e hono fu namu e elo usi pari fo heka ke lere ta kai holo o fa ate ki uto hai ko foi tota hai na e whakakaukau Seinimili ko ofai hau pea valoki a he ata ataloa hala ke negilo ko hai uhinga ko fasi mana va Seinimili ke usio atu kune hanga pe e toi valoki iau hiri ko ke ne ilo hau lap fain au te foi moni me foi totonu ko fefina ko alanga tonu kai ke toi afea sai ko ke ilo foi tunga ko na ya Lusefa ko ke ilo foi tunga ko na kwa pa mata pe fai ake e tok fanongo pe apongpong he ko os an poloka moia ke huma fanongo he ko os tohiat ke huma fanongo pe te ka ko foi me hen os longo Seinimili ko hinga ko lere live he poni ko ha me ke tau ke o ma va lau mo tau ai hake hai perei mi hai ko me ai pari fo he ka ko ne fai ko perei mi holo ka kai mo usirem loto elo ko os fakamatala'i ka sapa talaka toa ko fei turi ki go tu ai ko family ko tafa ko fereni pa e ke family he ka hanga tahia o tu se toa me foi turi ki ko ki ai te ke faka apa be to ta ko ni mo ke ofai ke o ke a ta no ai pa te hiki ko ke helangi lau ne ngo ku ke kala ngai mani o kai te ke trust Seinimili ka te tap ka ko e ke tu asila to ngoi ko ke to mai tu asila o te ke to kan ko ki ai o te to na ke pehe ko hanga fakatotolo ko ke ilo'i pe ko hai ko to ngoi ki ai ko ma o hawhalahi ka koe, ko happy Mother's Day atu ki a mam, talat ke ko o whalahi at ki ai. Ka ko pehe ko lawa he poni, ko hinga ka alomo he malolo, he nau haupe, ke ai maa, ke whanongo e kakai ko no ona mu whakakau mai ko saiti he, ko hinga ko ikai. Tau pa tala mo ni, ko ke nofo e kakai ko ni ke nau whaoku uto. Lere Seinimili ko lere pehe foi lere. Ko hinga ko nau hauai, nau hangai ko o tuku iata Lusefa, hame ke hao valoki iau ko no futu fine parifua, ko iau ni hanga create foi palo parema. Ko toko tahe na te pehe te ofai, to hapea valoki iho usi. Sai ke ilo'i maman katoa. Ko fai mea na ko tukutuk maari atu. Ko hae mea ke nofo hano furem te ehe, ke nofo he ko tala ko futake kau Heilala, kai hu holo hano furem te ihe ene fua he ne kakai tangata. Tu ko fua mai he kakai tangata mo ha na usi he ko ke matare mo ta Seinimili ka tangata. Ko foi tangutu ko ni, ko ha hu mai pe Facebook ke ma o fia ospeko ko hua gitu. Kape kakai unau kape me kateo ko ne ospeko hu Seinimili gitu. Ko fifina ko alma, fifina ko alhanga ton. O ke uno fakapotanga elohoku lau marie mo foi utoke vevea hok foi lau marie mo utomo panita ai hok uto o ku ke mo taimi o kwai. Ko ofatatau beheta ko to he ko hinga ko ha. Kapa o ha ko tai ha mai o ofa ya tau tolu ke to filifili mana ko o ha me ke tau filifili mana ko pa tau fehi atu he ko hinga ko pe o ofi mai e ka mo ofi ko to pe ka Seinimili. Pe ko ke a wia ke pe o te excited pe hai i kai. Mo toki tala noa mo Lusefa pongpongi pe mo febala aki pa ka ko mo fehia ko osim talange hanga ton pe ka Lusefa mata pane ko ata fai ri ha alu. O ku kai ke tokanga Seinimili he te tu pe he foi moni mo foto tonu ka ko fehi ke hanga ta valoki a me ko ke fai ko foi moni na mo foto tonu to ko tuku mari atu ko ma wa falai ka ko pa te ke hanga po hiki ko te ke to ko pe ka Seinimili pe ka pau o ku ke fehi ko foi to Seinimili e fa matala ko ni te wa o tuku atu mari he ko nga ko ha ko a me foi me a he ope he ka pau na ke tangutu to pa ke open telefoni ke tatalanoa ke ngari ko tano e ngo to ko te ke ilo'i me alahi, pe la vareva ke ongo I hoku mafu, pe la vareva ke ongo I ofa,
mo e ku mea ko toa ko ni o ko whainga toa iau. Ko whainga o ke hele'i, ko ha mea ke o whainga i ke hele'i, na kai ke kaua Seinimili he politiki. Ko e ne flere tu ofihane arem tete ko ni o whainga e fukau Heilala ke peke. Ko i kai tu ofihane kau Heilala. Hanga ngo ai mai pe ko ofefine lereien pe kai. Ke lere o tu he turi ke taha o taki mai laho hono tō ngā ane. Mo taki ene whae mo hono tō ofefine, ta ko ia pena hu he fupes kona. Na e pretend ko mari o Lusefa fio. Sai kau ai ma au hen. Pea mahino rewa foi turiki ko tu ai pari fo heka ko ni. Ko ha ne to ilo family ko ni hono fu rem tete e pe une ilo'i. He kune ilo family. Ona toi hori ke toi makamio maha turiki he teu akata fore rem tete e fifine ko ni ke ne ilo ko ofefine elo. Pea ka pau oku ke tui ke toko taha ko ni. Ko he tui goi ai toa. Ko ke mau pe o fatatau ka te koe. Ko ai pe ke mahino ka te koe teu ai maau ke mahino. He o kai ke haku loto ata ka koe. Ko gurea aku ko ni ko whenga aku ke fakamama pau ai ke mahino ki maman ko toa ko foi mafu o piua. O ko ofatatau pe ke taha ko toko toa. Ko ofatatau pe ka koe, ofatatau ka Lusefa, ofatatau ka pāmata, kaya ka pana kai ke ne hanga tui hele'i fo i pari o Seinimili. He kai ke hanga Seinimili o hae fure hono mataremu. Tala ke herem tete ko ni ko nanau en hono fuwa ba fai ke poko rere ke hui hano furemu ke ni lo kau Siu Ikahihifo ona toi fure tua ke ne hanga tui hele'i ai family ko ni pe osko ya pane toi tui hele'i mo Seinimili pe ne tui hele'i mo fukau Heilala pe osko ya pane toki pere mi holo mautolo ene alo ai rea mo ne fakatupunga ke hana toi puna mahano matafaka ki loto o kaila mai ke ona mautoi punange na ne pore iki mautolo ke ona mautoi o hofto ko lahi ia puna hake hore muhe na ke hanga pore ko toki mautol te ta hosika ke ilo'i ko Siu Ikahihifo tapu whakausina ke toi hūholo hapalo parema he te wha ai maa pa te wholahi a mea kototoa hene fu Facebook ke fanongo maman katoa turi ke Lusefa te whanga e whakamaa maa kototoa mea kototoa ke kliniki mamani pia mahino ki mamani foi mea kototoa Seinimili ona toi ai maha foi turi ki ai he te wha a whakamatala'i hen sai ko ofa te ke taha kototoa kusio mai toa ko mau hao whalahi ka koe mau hao whalahi ke kakai kototoa koe ni loto kai ka plota ta kata ka ko whakariria he ai ke nofo e fuuremu te te e pari fo heka ko ni ke huta kai holo he waha a whaoa te utohai tau whenga ke tau whakangata palo parema he ko whenga toa ke whakangata palo parema ko e hae mea ke tau o mai ai o whenga ke tau wārerei kai ke lere mai pe ko vime turiki ke he turiki se ke ne ala tau whao ki uto tanguta turiki ko toko toa kai ke tu umaha tahe fu politiki ko ni ko whakawheta i whakamalo hene tolongi mai mea koe nai tua. Ko hinga ke umangato ai pe kotoa mo oni koe na ke hu mai. Pe ko hafu taha kehe ia. Pa ko tuku maria tau hen ke ilo'i maman katoa. Anyway, ofat ke taha kotoa ka tau toki hoka ta pompongi. Kau hoka e pilohi ko varenga po. Moi mori hok taimi he tala no he ngaluope. Ofat ke taha kotoa ka tau toki hoka ta pompongi. Laters.